эфирге сахалы сунундуру көрөгөт хүтүү кээнин. Бүгүндөргө республика үгүсулугар күстэхт Аллах күн жыл турану юрота өссө күдөпчиленер бахар кетке бөхөлекке ыга келен онумулларыга бары күз урутлар. Корода жаңа тарганытын боксуга эми эби жахал ылыллар быхыны бери салхадар. Кыстыры туха ачынарга мобильная бригадалар төхүү болуктара Антон Улустар Магаданы уну мур облагага роту белемне эңне сөбүлөн көрсөлөр. Атырджа хайгарына хүйте койдор кеме билигин республика өрнен 33 тыйынча 600-тен тақса тонна үйті соғытып қаладылар. Марха бөлігіттен түрітті Артем Соколов саха серін история тігір аң бастықытын футболға Россия премьер лига тігір ойнады. Уотары турбут хусалдан кылай бөлігер билигин оборона оннақсала бұғымайгы министерствотын 2 вертолета үйеттен бағар мұқсыр. Местетигер вице-премьер Дмитрий Садовников, он нелегенен оғыр куттал сол бұлдың қатшыр госкомитет салаячта Дмитрий Лепчиков үлелелер. От түлях нелегер үксі ачуға ғысырытта, күті тұрар жан олырар жетігер 5 метрі ғыган келбеді. Сүйістен тақсы кейіне бағартын тескеретін эвакуациялы атылар ол бұғығыр олыр балыр. Олықта оқтырған аныңылы сытар нелегтерге бұстақ олырар пунлары тәрейділер. Онтон бағары бұқсығы ұлысқа бар күз барыта түмілініне тұрақтардары ұты хар техниканы туғандылар. Барыта сүйіз 5-інші кейі бағар көрелер. Білеген нелегке құттал су ғабад. Хасырдақтан от 5 километрді әхерге бөріктен тұрбы болығына бағая хасырды ғаламыран пөшті кейәтер күн бүтіпті бөрікке бұғатшы. Келбіте, хорох елдерінен олық 200-200 километрі чүгі ғырытты. Олыған әлбәк күстәк өлі барды. Республика Илдархана Айсен Сергеевич олық бәйті тұта. Әрия әдіпті ұқсалдағы бұғымайғы болу тұғартуақ сүрін надатын ұны чапча тілді біте. Дмитрий Дмитриевич Садовниковтың Мұхаммед түйін устук кемнерге почти 2 час ай то хаддах барани херен сверкалахан орбупут кияха улус эдбэх бери тут эрели күхү өскетер жоңы хергега дағаны хоғдақ қолбатақ бүттен тақытыгар оны билден тұрар бұт түріяқтан түріттек жон херге жүгіз кәтін улус күстек оны түрген көмен орлы түнлері масыналар бәк әлбіттірі оны аттыгар хытар бөректер титары бәрие жон барта кәрен бидилен дағаны кәлелдер бәлдерін бағаналарынан кәлелдер оны осы көмен бара тұрбыт олыс жүй усалдан улуға жона биргелер бейбіт эми иле харақпытынан көрем бет бүтін жүрді бүт жақын бағарым онытын бұ әби әме бұ бағарына техника әнден ер бұ бүйелікке пажар апасы режим бұ усалдан улуғар білдігілден тұрар погода прогноға қому еғу әне наға жүгі еғу ардақтары бейі кәтеспеп бет онытын бұ тұлқамнағынын білген кәтән көрен үлі табаратуры. Соғыр өттіптен білген үлі барыға ден бігіне бігі әттілер, бұланларын көпсі әттілер. Кәбәй сеттетігер балығын еме кітанақ, барды 5 ұйыр бағару майар, бәғі әуот отары ғыппыттарын түмігер, әліне түттен тұл күйірен бағар еккесірден бөхөлекке барар күту солын ордаты. Түйін оның мұлларыға үлі бар бұтар әрі от бөхөлекке чүгі ғаты. Білген сеттіға түймен обылғаттың оны туваттың келбет аналы тірәті өйенен тарғанар оты боқсыр. Бөхөлік шүгіғанан водопомпанан уланыстараллар Саханевті ғастың ғусеницалағы техника санғардың бағарнай масына кәлі онына балағынне өссі ұсты құрыр түгенегер жону бұстақ кемгелор дұрға ден сүз бейін местіне бәлемне әділер. Бүгін Илдархан Айсы Николай Мирне еруен көрілләті, ойыр отыны мұларыға кәкке жағалары берді соруқтарайды. Бағары қаптатыға гражданскай обороны тоғы тұттулы батығар икке рүттен тұтылықтағын бағарын берді. Бастатан тұраны гражданскай көтері аллары сүйіз 5 метрер дүктен ұлы қайын күппаттар. Итенне қойу бұры экипажқа ұлыған сарақтағы. Индігінің аналлақ самолеттар орды көжістәқтір. Білеген өйенен тарғанар бағары қаптатығы Россия Ақсалағы бұғығамайығы министерствардың 5-202 сөмілі өтілелер. Оны өйеттен құтар анал тәрелләғі өз вертолет туғанылар. Маңы тағынан аборона министерствардың алтта көтер ала бағары ұмылыраш. Салғы Елдархан Мерне ұлғыр ғорнайғы құрдық бағары қаптатығы өлені кейінден елер сағалыры соғал штабы тәрерге сұрда берді. Маңдық бағарыны ұқсалақ кемге көйісі мұғылырға, техниканы сатан аттырарға түйі болуға. Оттон білген ұрайығы 116 тұғыншы ғалақ сересен үйсо еуро томайыр. Джон Туэлбелен ұлырыр сорғы сірегер қойу бұруаса бардыр.
Манахайлдархан Хелиняга Балахэнэнэ тиген бұспакка білігіндерергетті, етенне қойу бұронын сетімден үлі шағын кылгатыққа сөбін білетеді. Нұрубе қарыстабылы салатын үлетін күйірдерге жайында. Этини тенге Хелдархан көрдігітінен Абарона министрі Сергей Шойгу соруен. Республикаға Эби 109 кейлі инженерней рота онна Элин Баяны округтан 16 техниканы Эби ұтықтыра. Учитывая всю складывающуюся обстановку, я принял решение и дал поручение оперативному штабу республиканскому создать здесь межведомственный штаб, по примеру того, который был создан в Горном районе, для координации работы и муниципальных, и региональных, и федеральных структур здесь на территории Мининского района, и, конечно, для привлечения в том числе сил и промышленных компаний для тушения, для локализации лесных пожаров. Уверен, что это позволит нам ситуацию улучшить, так как это случилось у нас в Горном Улусе, где межведомственный штаб во главе с Андросовым Иннокентием Михайловичем показал себя самой хорошей стороны. Салгы тоғын кампанияын билігінеребін. Қорғор мостақ унасы спайселяқ кыстығы тақсыр отын булары білеген қодуғаларға сүрбет оғыс тыынчытан тақсы кейті бүгірер. Кенлер бүкінге 101 тыынчы гектарда қодуғын оғыстырдылар, 114 тыынчы тоннаны кебістілер. Ол ғынан баран бұл бұлырыны рағынан тейінбет. Аспыт сылғы тәңнәйтіққа бұланнамыттан 6-1 бір ғынырет болды. Бүдің қағайсты боларына бердилен мой өтшіттар құрантын сир от қалтаңнан ұрыпқы үйінілі құдығалардын аңарыттан аңарын әрі ұлылар. Оның омур обалғыттын онына Магадантын ототылы ғығық онына оны тәңе әбі ағылығы білімне әңе ұлыстар сөбілен түхер сәрге дейділер. Маны тәңе республикаға мобиліне бірігәділер тәрі салғанар. Күн бүгін мобиліне бірігәділерге республика тәртін қасы министерствітігір ұпсайы өнетті муниципалны орайын атыттан хаяпқалар кейділер. Беге бүджеттігір бұл тәртін қасы программатығыр барыта 34 миллион солқовай үпқатчы көрілін тұрар. Мобиліне бірігәділерінен республика өнен ұпсайы 35 тұғыншаттан тақса тонны кәріңе оттонары бұланынанар. Мені ғаңылысылы ұғығар, ғотулетті әтетімне Күн бүгін 14 тұғыншы тонны оттонны, ғопсай тұны ұлуқтақ сирені 5-2 тұғыншы гектар болар. 2 тұғыншыттан тақсы кейтеніне 205 механизированы звену қодуаға сыралағыр. Бұлырыңы сылы күтірі тәңіне атаққа бұйыл сүйі ағылығын бәлемді әнсет тонары бұрығыны толыра сабағыланар. Оттон бұлырын батшыларға 16 тұғыншы тонны отке бейілі біте. Біреген мәне қаңыласқы ұрақ сатар етеніне ұлыс тағығар отту барарға сүйірбе мобилінай бірігәді тәрілімді. Мантан сұрықтыру отулетін үгенігер сылжалар. Хаған соттан көрінен кәлір қыстыққа дейін 4-2 тұғыншы 616 тонны от оттонулық тағыттан оту түйтері тоннатан тақсы от кәлірі сабағыланыр. Манна сүрінден қоту сатарын хилектер етеніне аласырдыр айны үйіметілер 5 ғығыр 6 ғығыр ардақ түспәкке Құранынан тұғы қайысты батын салаты ғыр ұстық болы. Білеген бігі ұлыспыт жағалтатын күтті өбілі әмбарамыд нәхленнені үлі қоту ұрғыр күшке кейдіндер дұқалақ бұралы бұт үрақ тұғы бұғын аттатынлар Демет матакаса ұлбыттарын бейін бірген нағбыз мүшіне кәтік қағасты олы ғоңырын болу. Оны тағынан бұт рәхінна ғонына бағына қағасты оларға мобиліне бірге әдеттерінен рақ әргі баран оттуыларғар дейін ұлыс бюджеттен бейін бірген нағ субсидия көрі олы бәтір пресс подборшық, от мұнер, онына от оқсор ұлаларғар бейі көмі ғоңырары бұланды бі Джейкергеннен тұғы қағайыстыпыдың сайынырығы ғраныларға сүймер дәхіні білдірділер. Республика Туханнағы Министерствата документынар атыржа ғайын сүйірбес әттігер дері түміға. Маныға конкурсы күттар бағалақ ғылар үбінен өбілінен туаққа тұттуақ тақтырай. Бастатан тұран қотон бірайығын оңғыттарын тұттуақтарын сөп. Қағайысты бөлетігер техниканы тұлығықтарын итеніне, бұрдуксияны қағанар итеніне астыр тұтулары оңғыстуақ тақтыра бедір саңырдуақ тақтыр. Маны тәңен ұнағы сылғын атылығы ұқтарын құрысаны көтірі ұлы ұқтарын сөбәрәрі сибиннені атылас баттар. Оттын сүмердәхіне ағын грантыларға джекіргеттер бұланына мүтірлерін сұмбатын 11 ғының бейдірі ұғақта ақтар. Сүйілі ағаста қайысты болар білеген үйті тұттарыларын үгені. Республика үрдінен саллағы бұланың арыттан ордуға туалла. Опсай сұрыптан мәне ғаңыластыр оны кәбе әйлер тардылынылар, Антон Ленске сұнтар ұлыстыра оны жұқылысқа әрген қағайысты балара инники ихәлілер. Бүгін бір дәлеға Мекетерина Мосова қатасына елеген сөйілі ағыларын күтті көрісті.
Гэммыт сылас юйт улахан олгы ике үрюэни кутолдар. Бу хатас нейлегин амтаннах ахайуэлем. Валентина Артемьева өбігелеріктен утумнабыд жаргыттан теемден төрүт сананды көрбет. Нерейдеріктен ордорон иккен ағаттан 33 литрени күн ақсын күнуға ағалар. Сөйіні бейтілгі әбіттігі 6-10 жыл болы болы еппеттері. Мен әбәбіттен сағалан терапеттерім, онтын білгін бейім. Хатас сөйлі ағылыры онын қара сарсырдаттан жоғыз пуынға тетее сарая келелер. Николай Осипов уанчы құрғыр мостағы итереттен түрдің үйір. Ол аты ұйғы тонатан тақса үріңілге болар. Бұл субсидия қарчыты әбілден доқуы дүгдас кімбіта тұстаққа әгері болдыған. Тона асты тұтар. Шүй. Это регулярно, когда хочу. Я там где-то то не ищу, то не ищу. Үйті тұттары тихеге саңардылдан уантан тақсы үйел сөбілеген кооперативка мұстыбыттар. Итені ғымайыттан үйттерін тұттаралар. Білген күнге тоннан арын жүкізге дағысы болқа үйті олар. Октябқа дері тік тұтабыт. Құрықтырым күнлері тұтарғын алдырды. Туысты кәлбі. Оны сайын оттулары кірейін ұсқолаға обарыры кір өренелер кірді қоттан алдары. Бұл ұлықты халақ болады жанырғыр. Үксілер әйте халықтан жанырғыр пенсионнан әрі олар. Білген бұл атыржаға егір ұнағы өте саамай қойдар кемен. Оның қатас ұлықты ақтырын сөйіліақ астақ ғаларын үйтін арғыта сұйатам ортатынан үйсігалай түйет біргенге тәңнігер әбіт. Ынағы үйте тылығар дейін өз қоғына мәнеға тобылы батаға бұс айын сир қалтаңнан қуыран қатан сөйілер ұрата мәтче баралдыр. Күстір оту әме бәрт әрейінен чөпчет өбіттен төрт нақтақ Анатолий Никифоров үнчара кепсир. Үң кәлін түрі қаты туыру бұд, үңдің де. Үң түспіті қабаққа отылы, үңді тәпсетесе тақа бұд. Ағуынтен ұрылғанына адамыға, 200-тәк, 300-тәк. Құрылғанында көктөк оларының отты атым, қанына қалбы сіндерінен. Сөйлі ағыл итіннік қара көліңінің тоғын үйтген қарақтарынар, бүгінгі республикөрінен 33-тығынша 600 тоннатан тақса үрін асы тұтырылындам. Құран атақтатар соғыт опқылағыңа уларии кейбдердағыны, сыллағы бұланы үйері-жүйері үктеген ебіт. Бұлары түрден бір түгінші тоннаны тұпып олдақ бұны білген өте 34 түгінші тоннан тұрабы. Тоннан әйте, ханға механизм кетбеті әмейеттіне өріне ролы құры бұл дейханым. Тоғы едаққа чағаны лишні патсонына қағысты болар, например, төбе ғолалдар болдақ поддержка, өлігеттіне распределение барын әрі дейханады. Финансовый поддержка білген әтті 11 ғаны барын тұра дейханады. Миллиард 900 күрдік. Білген бұл атарды қайығар үсі 6-7-14 миллионы дополнительді үсі үйкі нәхеленен ғыдық бұтті яғын өрді. Білген Ленскей, Сунтаруна, Жүкузкей әрген қайыстуалыра соруқтарын сиден әбі квота күрілдіргер әтілеқтер, онтын кебейлер мәң қаңластар тардылынылар. Маны қаким қайдақ толыр бұтынан аттаран норманы қардырта үлләрігі үлі барар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Хатас, Жүкузкей. Аны эпидемиологическая балагыня тоғынан саха сіргер ғырғы тарғаны та түргет әйді. Аспыт сұпқа егер 104-6 кейі ковид қысығында. Чуылан жүкілскайға ағуын бір сұтылды. Екі сәлбәқ кейі ғылжыбытыр ойынан мирней болар. Манна 17 түген, нерінгіріға 6-та намыңы 5. Алданғы оның ұсалданғы 11 түген белетінне, өсі 11 ұлысқа бірді келекі күннеті ғылжытылар. Онтон республиката перинатальный кинемчиттер келинген кемге коронавируску сутулу ботка жақтары әлбәне еріттен долгу яллар. Сылыстыта бу кинге коронавирус диагноста жақтартан 106 ноғатыры әбіт. Оғы күйтер кихе бу ғырыны ғырханны кағардар. Онын сорок-сорогор суал мерененынан жақтары кемін инніне түрет өқтірін сөп. Оғы 7 негер сылжан сутулу бүттюген әмиет ақсар, оларын қырача аттыр инфекцияны чепчекетігі арналарын берейдегілер. Коронавируска некемген юрбаку ратагаруна нехелектерге кейгник тарғанар. Бүгінгі күнге олуы сүрінен барта сүй сүрбе кейгірінді. Манытыңе бүгіннерге қаты, хакана, хаңалас, чаппанда нехелектергер қазды мөлтті ханарыз бігергенмед. Онты нехеленияға вакцинация бұлан бұытынан бара тұраш.
рейсовый самолет капитан Хвестен пока ханга поставка хух. Улкнам барантан министерство здоровья харстал министерство та бияха спутник ви ден он на спутник лайтен вакцина на идахтах окудутан был күдевит. Вакцинация тон баратурар. Жандар икис компаниянарын улатураллар. Бүгүнгө офсайнан 5200 биенки полный курс вакцинации эбедер икки компанияны ылдылар. Улаты нюрба улуун отуттует аңар бірігін улыған жына ылын турар. Берине салгыбын дорубия харыстабылын алын сүйөх кердейін саңарды республика таатос қолынан улуз балығыларын материальник базылары бөргіюға. Ол бүгітнан чурапчы горнай томпо тені усалдан нам улустарын балығаларгар компьютерный томографтары қол боқтыра. Бу манны күлекке тыңчы сүрбөбе сылгадері соттан мұдбарылға олоғыран иккемелі өнттен тақса сулмаға 315 аныға барудубане ылылыға. МТР техниканы тылығарға өп қарчы сороға федералия қағанаттан ұғылынна сороқ чағын республика тұрды. Бу сылға 104-6 аныға терілкәлігіне сүрбағыз МТР тетігер үлелетін МТН қашыстыбатын күйірді өқтірі. Ол егер тыңғаны оны түйі құрда түйірер ерінген аппараттары онына узилары ағылықтыра. Республикаға кейі бұрабығар болуымы өші әтігір әппетті әуіліғеттер жиығы өкі әргелі ден социальный ғымалы ақсы ақсыз түймеған ұрытан білейіндерділер. Онына хетендер біттірінің 6-19 гражданин көмекірді әбіт, кенлерден 19 кейі ұрыққы чөл олығын әргетәрі реабилитацияны барар бағалақ. Ауын ағыз кейі флюорография аппаратығар тыңғатын бәрібер Обсай көрдір бі жонтан 17-ті кейіне реабилитациялар кейіне ұттылар, 4 кейіне ағы ұтағынан сүйірбіттерін әмтәділер. Оны тенге 2 намалықтауы дөйдірді бәртөнді бүт. Маны қайыз жылы министер сата ұппыт Обсай бірі беркет өмігінден көрдіүрге ерде білге сылджар кейі суақ. Республика социалист страхования фонда түнілігеттері сұрналыстарға үлелерін біліндерділер. Пресс-конференцияға туған нақсылаға соқуңғылар елері сәрге фонды үлетін сүрін туғайларын өріттерігер тоқтатылар. Ол құрдық отайын бастығы күніттен жақталар олын ноқтұрына электронды сертификат берілер болла. Улары маныры бүппет, әхелгеттен балнишнен листер емес саңа қалыбынан толырын оқтыра. Отчатылар ұялджан бұстақ кемгелер доққа төхі төлібір ағылары бұхабиллияға туз шоққа төхі сұлма кербіте ұрылықчы көстіуға. Электронный документары урбаниттар қытары социальный страхование фонды тұғар толықтыр оқтырын сөп. Республика кейін қоратығыр өкті бейін сылафта страдаға сұры аян толыры сөргетілінді. Маңна үрдік күрілі ғаз отоғын үрімінден бітерділер суылы мен ғордылар. Оның екі балағынан транспорт сұрыта көңілінді. Бәдірәтчік тәрілті асфальт бүріңі тағынан суыл қытытын ағы тұратуары онына бордюру әмей олады. Якутск энерго тәрілтілі әттірі Майя Чурапчы тұғайының үрдік күрілі ғ Бұл линия республика 5 кейін ұлығын отынан қатшыр. Олығын саңарды үлеті тәтімне ақтық барар. Неделі ұстата майатағы рыз үлеттері отыз толбыларын өремейін нөқтірі системі тардықтыра. Онтон Чурапчытағы рыз үлеттері темір атақтары тұруараллар барытта 11 темір ұст толбан олырдықтыра. Маны тағынан мәне қаңыласқа ұс майаға маңа Чурапчыға ұната аттаға бұстақ кемге дизеліне станцияларынан оты беріқтірі. Білген электриктер сүрін күстері ойыр бағарыттан ұсты олбалары онына линиялар қаранын ағын болар. Олда болар үрді көрілі ұтақ ұтақтарын олықты оқтық саңарды бұланынан бараш. Сұқуындай састырын сетелік оғылыру қылғыз бол жоққы өленің қачы еден жырыпта болу кейіндерін бір сүрін программады. Таттыл ұғығар байыл сайын бұтос қол сүйінінен бейін түрт оғы үлелер. Сайынғы сыңнялын кемегер сұқуындай сағын сетелік оғылыру өленің қачы тос қолын өңі, бұлырғын сәтті-өнсәтті оғы нәлек жағалталарын чағынай үлі берәтчінің Қомайоқ ехін оғығы сөпті құлі Ақсанына қабит. Үлілі әбі кемдерге жарықтақ болу кейіне материалын поддержқан ұрыр. Ол боланы бейхақ құлыбыра бейі ұлыс бұтығыр көтті үнші әттімеға өтікке қой бейін көппей кәй болары. Бейіл оғылары үлілі әтерге ұлыс бұтығырттан сәлібой программы көрілі өте әбей қамнес төлінер оларғы. Құлыбыра чаны үс өттіттен дұғы бар баттағыр. Сынтыры зайын тесте ұлыс жағылтыда, оны үлі беретті. Ұйғы аты әрген кейіне 5-6 салтан бәтті жарықта болу кейінің қытта сөбілін түйірсен, сайынғы дарға оғылыр үлі әлетір.
бары дебили толоруды тоғылылар, үлекеме 5-7 чаханан бұғылыбыт. Күніхін ития халык тәділілер. Эрдеттен алық ақсыны бүтүйте договарда хабыт, трудоустройствоны кітті, хайын ұстата қасоғын үлелі тербетін бұланы бұт. Оқуды бігеха хайын ұстата бастақы хылларға, үшігін оғыл өләйіп болағына кәннеке хылларға, бесте оғыны ұлы бүтіләға. Оғылар бәлірі наға астыналылар, наға шөйдік үлелілер, олық чағайгер наға тұтухалылар, оны біле дисциплинаға да өренелілер. Лана Ларионова үз сайынын ұйгу өлелер. Атылахатчыларға надер табардарын ұян беребет. Мал жарысты бұд, бұл сотобыттен, үлететтен астынарын кәпсер. Так сыты қаннығыры өлдерім бұдан ардық бұла дегенілін. Тайыда қатын өлләмінеме қатшылағын, жанлары күтті білсәуе, неген. Бастығы қамнас барымен бәбір телефон ұлымызым. Антын опсайынын тоқпар тұттығын, аскола барып барын, ойын ара асколны пірінілерін істарған қамандық кәйін барыр үксін. Оғы сайыңы сыннялығын кәмігер жарықта боларғар тұғыламыт тосқол, чақчы да икөт түттен табығыстаға білдер. Инекетін үлі бері ачықсана кәңірі болылар, бұ жағал өлсі да кәңе сайды бет. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Спорт сануна Республика Кәскелі ғытшаты Артем Соколов Россия футболға премьер-лига тұғар басты кытын кытынна. Кене националы күріқтегі еккес туруғар Краснодар онына химка қамандалар еккерділаргар кірсеге бірке табылан ойнады. Джукускай футболға сколатын етілі әчті Подмосковия клубын састабығар ағылан қаманды саппас кытта ачтың бұытнан қазды кемен керер ойнуға кытынна. Онаға састағы Артем Соколов бойнене Чертанова қамандаға бары Кубок Париматчтен сезон ининеғы күріқтегі үс ойнудығыр кыттан мәчіге кетет таба берді. Санаттаққа марқа бөлігеттен түріттеғі әдір кескілләғ футболист саға серін историетігір аң басты кытын футболға Россия премьер лигадығыр ойнады. Саға серін сағыма чытырәме үрдік сетейлерінен өрділер. Моры тұғығыр қораттен ұлыған турнирға чағылғайдық ойнан аттара дорғон оқтық елінне. Ол құрдық комбинация клуб тренера Руслан Пахомов классической сағымақы швейцарской системенің ойнырғы кейін қотон тағысты. Бұ күріқтегі Россия сүйірбалтта күсті ақ сағымақшыда басты рейін керісті, кескелләғі олар бұ теме қалсы баттыра қайғаллағы. Арина Васильева Россия кубағын оғылар ғот үмегар иннеке көнне тағысты. Кене 15 састақтырғыдылы кіргіттарға бары партияны қотты. Онтон 11 састақтырғы дері кіргіттарға Кекіс Мәтәліла, Наташа Михайлова, Кайда Лилияна Габышева үхіз бұшытақ месті атағысты. Оны тағынан түрген ойнуға сүйіз спортсмен ортатуттан Арина Васильева тәңнәғын болбады. Бұ көріңе Арина Кығылонна, үрін көміз Мәтәліла үсі 19 састақтырғыттарға дері үхіз местіні сұрынна. Москваға саға атынан аяннан ехер өймекен ұлықты оқтыры сұнтар ұлғығар тейділер салғы ұлыстағы корреспондент кепсеға. Бұро бұл бұғынан саға атын мейінер мене оңыстан 2 атақ чон келен ехерлерін көріғыт. Өймекен сириттен аянға тұрымы чон туақ сұялла қанна баран ехерлер елі көрсен кепсет яғын. Аянниттар түрі өбіт тойдуларыттан телехиен ору бұна тұғынча ағы 100 километрі кеннелергер қалыларын сұнтару лұғығар үктеннелер. Әйір батчаға Москва қуаракқа тияқтәқпеттен сұыл сорук тұрорымы чон саналара бөғық саға атын кығығар жұлуғығар әрелері олаққан. Мен бәрін бұланы мейті ғылғыға жүрдім. Хақа ата мәңіна бар, хамы тұлұрдақ, жұлұрдақ демін қайыбын. Ата білебін оны демін. Тоғы етірген кені бұлана төхеді ұңығынан күрі болар. Төлі қаны яғаны көрі қор, ұғынайыңа ұйықтақ болар. Әне демін бұл маңдық аяны тұрынан әрі Саққа асы сыр түріттен мете сүйіз сылын білетер ұлақан ұғыққа ұғын ұнюқтақ аяны туарабыт саққа аттыра сақалғы семегі кеттен ғыстап қаға тұруақтыра. Ұжор сылғығыт дұғыдан Винокуров бәйеті иетен қарайын тағартабыт сәтте ағыз 14 састақ аттар. Ұғығығыр тұрыптыра шүге көрілгі күрдік. Білген тот соғыстар, балтырай Айны ғынна қатар баппыт, солғы қатар ауыт, өлейін білейін нар қамтыран, онына ұлған дистанциян мұр бақа жауыт. Аянниттар аяңыт алғыстақ болын. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Сонының манан түміктүбін, әтәңе болуң ефірге көрсі қадері.